Offer chengwi rijaknai 14 October ni simi 25 October jora. Oro rangchakni making charges tongnai 25% off, tei diamond ni making charges tongnai 100% off. Swarnakamal Jewellers, kotor khai juda juda chain tei diamond ni collection rokbo norok nugwi manai. Amswk simi ya kho, teibo kothoma kaham tong kho norokni bagwi. Swarnakamal Jewellers o Kisna Diamond 25,000 ni manwi pai khe scooty tei car manani sebbo tongnai. Jotto lukurokno Dhanteras tei Diwali ni hamjakmung yapharo. O Diwali o jotoni nok nukhung maiphang tei kholphang bai kuplung wngwi tongthung. O chwngsacha salno twi Swarnakamal Jewellers lukurokno hamjakma tei kobongmung yapharo. Hambai. ধনতেরাসের শুভেচ্ছায় গোপীনাথ জুয়েলার্স। 8ই অক্টোবর থেকে 23শে অক্টোবর 2025 পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে ধনতেরাসের আকর্ষণীয় অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, রূপোর গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড়। তাছাড়াও প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার মূল্যের উপর পাচ্ছেন 250 টাকা ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি এলইডি টিভি, তিনটি স্মার্টফোন ও তিনটি হোম অ্যাপ্লায়েন্স জেতার সুবর্ণ সুযোগ। এছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে রোজ তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্স জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। এবার গোপীনাথ জুয়েলার্সের সাথে সোনা কিনুন নিশ্চিন্তে, কারণ প্রতিটি ক্রয়ে থাকছে assured jewellery insurance আমাদের পক্ষ থেকে। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক road, Agartala, central road, Silchar, station road, Sreebhumi. Gopinath জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি নিয়ে এলো ধনতেরাস ধনবৃদ্ধি। 12 থেকে 26শে অক্টোবর 2025 পর্যন্ত বিশেষ অফার সমূহ। প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার মজুরিতে 500 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 75% ছাড়, সঙ্গে হীরের মূল্যে অতিরিক্ত 5% ছাড়, রূপো ও প্ল্যাটিনাম গয়নার মজুরিতে এবং গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়। অফারের বিশেষ আকর্ষণ, দুটি royal Enfield Hunter bike mega lucky ড্রতে জেতার সুযোগ। পুরনো সোনার গয়নাতে পেয়ে যাবেন 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু। প্রতিটা কেনাকাটায় free jewellery insurance, সহজ ইনস্টলমেন্টে গয়না কেনার বিশেষ সুবিধা। আরও আছে প্রতিটি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া, উদয়পুর এবং পোলো সেন্ট্রাল মল, আগরতলা। আপনার ঘর ঐতিহ্য ও বিশ্বাসে উজ্জ্বল হোক, আপনার ধনবৃদ্ধির পথ সোনালি হোক। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, সবার সাদর আমন্ত্রণ। Chwngsacha chatini pohor bai ter mwchangjak. Chasamungni koktwma tubui phai tongo Dhanteras. O jora kahamo rangchak tei ruphaini chwngsamung wngthung hamarini suar. Haini bagwi Ma Kunjasri Jewellery tubui phaikha alaida Dhanteras offer. Tongo rangchakni goina ganjini mojurio 30% khaiklaimung. Bebak paimungo rwjaknai sokat. Ruphaini goina ganjini mojurio 100% khaiklaimung. Tei tongo kwcham goina ganji swlaiwi kwtal goina ganji painani kaham sep. Dhanteras wngkha kwtal no chengmung, nukhung hamari no kobokmung. Haini bagwi o kaham tero goina ganjini chwngsamungno tinwi rwdi nukhungni borok tei ganani khachuksani thani. Offer tongnai 11th October ni simi 19 October jora. Goina ganjini borom, halokni puitu, Ma Kunjasri Jewellery. Thai, Champaknagar Hati, Poschim Tripura. Khulumkha, ang Runa Debbarma, norok jotono no lamsogo chini tabuk jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaiano tinini koktwma bokhorokrok. Phainai salni rang bisio hasteni dalbidal hangkoro teibo kaisi women working hostel snamjaknai. Aboni bagwi hakotor haphangni thani 114 crore rangni proposal rohorjakha. Chasalo Rajakhor Agulini Rabindra Bhavan o chengjakmani. Phasal horo Bisramganj thanani police naka checking khlai tongmani jorao khungsa malkhungo manjakha 15 lakh cash rang, abo hai kheno khoroknwi borokno arrest khlaikha police, borokni mung Chandra Saha tei Shahin Mia. Abo hai kheno arrest khlaijaknai Shahin Mia ni nogo raid khlaiwi manjakha kaibrwi carton bisingo 600 bottle philjaknai scope. Mandai amchaini lukurokno Tipra Mothao romwi narwk manliya 11 Mandai Bidhan Sabhani MLA Swapna Debbarma. Haino hai chasalo hasteni montri okra Professor Doctor Manik Sahani yak romwi 103 family ni 339 voters romkha BJP bodolni bana. Chasalo Isabazar amchaini Porbir Das ni ground nogo raid khlaikha Crime Branch ni Anti Narcotics Team, Jiraniani scope patimungno rwgwi. O salo raid khlaikha Anti Narcotics Team. Phaisal horo Biloniani kaisa program o police rok rwjakmani patimung belai kheno selengma sisa patimung. Patimungno twi kwrak saktharmung naharnani sanmung tisakha cabinet bodolni ojama Jitendra Chaudhary. Agartala ni simi Dharmanagar thangmani lamao Ambasani Nailaha amchaio police bai kasui narwkjakha hakotorni kwcham Union Minister Protima Bhowmik ni convoy. Sak baithangni bodol haphango tongtwtwino police bai barricade khawi lama kasujakmani patimungno twi belaino jolijakha Protima Bhowmik. Tabuk koktwma sukrubwi. Phainai salni rang bisio hasteni dalbidal hangkoro teibo kaisi women working hostel snamjaknai. Aboni bagwi hakotor haphangni thani 114 crore rangni proposal rohorjakha. Chasalo Rajakhor Agulini Rabindra Bhavan o chengjakmani Somriddhi Abhiyan pandao kok sanani thangwi o kokno sakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. আপনাদের সকলের কাছে আরো একবার করতালি দিয়ে আমাদের আজকের অনুষ্ঠানের মাননীয় অতিথিকে অভিনন্দিত করবার জন্য আমরা বরণ করে নিচ্ছি আজকের অনুষ্ঠানের মাননীয় উদ্বোধক তথা প্রধান অতিথি, Honorable Chief Minister, sir. Tabuk tini chini pandano chari kwthar chini, chini hasteni borom gwnang montri. A salni pandano chati kwthar mwswngwi chengsawi rwkha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Aboni yagulono pandao kok sanani thangwi hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha sakha, haktorni montri bokhorok Viksit Bharat 2047 ni saklaimung rwkha. Abo hai kheno haste haphangbo Viksit Tripura 2047 ni saklaimung rwkha. Jora jorao tong kosong lukurok abono saimanya, phiyaba tabuk Tripura hasteo bwrwirok malkhung chalogwi tongkha. Tabuk bwrwirok sak sakno bachawi tongkha. Bwrwirokno tabuk bankni loan naharwi samung khlai tongo. Aboni bagwino haste haphang bwrwirokni kokno uansugwi hasteni kaisar hangkorono Sakhi One Stop Center launch khlai rwkha. Bwrwirok tabuk jwngjalo kwlaikha hinkhe a centero thangwi mano. Phainai salni rang bisio hasteni juda juda hangkoro teibo kaichi women working hostel swnamjaknai. Aboni bagwi haktor haphangno 114 crore rang marini proposal rohorjakha. Bwrwirokni safety ni bagwi hasteni kaisar hangkoro jotoi kaichuku bwrwi thana swnamjakha. Abo simiya, Agartala ni GB Sakham nogo buma tei chwrai bwsarokni bagwi 100 bed ni kaisa hospital swnamjaknai. Aboni samung humungbo chengwi rwjakha. Kwtal kaitham old age home ni bagwi haktor haphangni thani proposal rohorjakha hwnwi sakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. সেটা যে টার্গেট দিয়েছে, আমরাও বিকশিত ত্রিপুরা 2047, সেটাও কিন্তু আমরা তার ঘোষণা আমরা করেছি, ক্যাবিনেটও আমরা পাস করেছি। এবং আমরা কিন্তু সারা ভারতবর্ষের যত মেইনল্যান্ডের যে রাজ্যগুলো আছে, তাদের তুলনায় আমরা ফিফথ পজিশনে কিন্তু আমরা সাবমিট করেছি, সেটা চলে এসেছে। আরও আগে তৈরি ছিল, হয়তো আমরা আরও পজিশনটা আরও সামনের দিকে আনতে পারতাম, কিন্তু যেহেতু ক্যাবিনেটে পাস করতে হবে, সেই জন্য একটু দেরি হয়েছে। তো আমাদের এই যে অনেক সময় আমরা যারা সাধারণ জনসাধারণ, অনেক সময় আমরা বুঝতে পারি না যে কি হচ্ছে। তো যেভাবে এখানে আমাদের মেয়েরা, দিদিরা এখানে আজকে লাইফুতে দিদিরা যেভাবে এখানে বললেন যে ওরা কিভাবে এখন নিজেরা গাড়ি চালাচ্ছে, 5,000 থেকে শুরু করেছে, লাখ লাখ টাকা, কোটি টাকা এখন ওনারা লোন নিচ্ছেন। লোন নিচ্ছেন মানে সে কনফিডেন্স আছে, এবং সেই কনফিডেন্সের জন্য আমাদের সরকার এই যে আমাদের NRLM, National Rural Livelihood Mission, এটা একটা ফ্ল্যাগশিপ। এবং অর্থ কি? যে আমাদের যারা গ্রামীণ এলাকায় মহিলারা আছেন, ইভেন শহর এলাকাতেও, এসএইচজি গ্রুপ তো শহর এলাকাও আছে, সেখানে তাদের যে দারিদ্র বিমোচন করার যে চেষ্টা, সেটা টার্গেট নিয়েছে। তো সেটা করতে গেলে ত্রিপুরা rural livelihood mission, তারাও কিন্তু এই মিশন, আমাদের আরডি ডিপার্টমেন্ট সেই কাজটা করছে এবং এটাকে বাস্তবায়িত করছে। আমি ওনাদেরকে ধন্যবাদ দেব যে যেভাবে ওনারা কাজটা করছেন। এবং সিরিয়াসনেসের, অনেস্টির কিন্তু শেষ নেই। আমি বলবো বারবার, এর মধ্যে যেন আমরা আরও বেশি জোর দিই এবং কোথাও যেন কোনো রকম খামতি না থাকে, সেই কাজটা আমরা করব। আমরা এখানে ক্লাস্টার স্তরের federation, producer group, আবার নন ফার্ম কালেকটিভ ইত্যাদি তৈরি করা হয়েছে। গ্রাম স্তরের যারা স্বনির্ভর দল এবং বিভিন্ন যে মহিলাদের নেতৃত্বাধীন সংগঠন, এই কর্মসূচির মধ্যে কিন্তু নেওয়া হয়েছে। এখানে বলা হয়েছে প্রায় 198.63 কোটি টাকা আজকে ব্যাংকের ঋণ এখানে বিতরণ হচ্ছে। এই যে প্রচার অভিযান চলবে এবং 1 লক্ষ লাখপতি দিদিকে 100 কোটি টাকা community investment fund দেবে। এই community investment fund ultimately যারা যারা এসএইচজি গ্রুপ আছে, বিভিন্ন ভিলেজকে নিয়ে এক একটা সে ক্লাস্টার হয়, সেখানে কিন্তু সেই ঋণগুলো দেওয়া হবে। অনেক দিন ধরেই চলছে। বর্তমানে আমাদের এখানে প্রায় 54,170টি স্বনির্ভর দল আছে আমাদের এখানে। গ্রামীণ সংগঠন প্রায় 2471টা আছে এখানে। ক্লাস্টার স্তরও প্রায় 174টা। ডিফারেন্ট এরিয়াতে ডিফারেন্ট ভাবে রাখা হয়েছে সেখানে, যাতে করে একজন আরেকজনের সঙ্গে কোঅর্ডিনেশন, এক একজনের এক একটা দায়িত্ব দেওয়া হয়েছে। তো এই যে টোটাল 174টি ক্লাস্টার স্তরে ফেডারেশনের যারা সদস্যরা আছেন, সব মিলিয়ে আমাদের রাজ্যে এখন এই এসএইচজি গ্রুপে প্রায় 4,86,000 মহিলা, একটা বিরাট অংশ। আমাদের যে মেইন উদ্দেশ্য, যে অর্থনৈতিক স্বাধীনতা, সেটা দেওয়া মহিলাদের। এটা একটু আগে আমাদের সেক্রেটারি মহোদয় বলেছেন যে আগে মহিলাদের ভাবা হতো তারা শুধু ঘরের কাজ করবে, যারা already very much educated, educated হয়েও দেখা গেছে খালি ঘরের কাজ করা, আর কোনো কাজ নেই। সেই জায়গায় কিন্তু এখন পাল্লা দিয়ে মহিলারাও পুরুষদের সাথেও কিন্তু পাল্লা দিয়ে তারাও কিন্তু কাজ করছেন। A salni pandao hasteni montri okra Professor Doctor Manik Sahano karwi bo manjakha Rural Development Department ni Secretary Abhishek Singh, Finance Department ni Secretary, Cooperative Bank ni Chairman Nagadhiraj Dotto no khobwi tei kubun adongrok. গাড়ি থেকে বন্ধু চেক করবে তার জন্য। সবাই মিলে একটি জোরদার করতালি হোক। তুলে দেওয়া হবে 94,60,000 টাকা চেক তুলে দিচ্ছেন মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী মহোদয়। আমাদের সকলের কাছে আরো একবার অনুরোধ রাখবো, জোরদার করতালি দিয়ে অভিনন্দিত করবার জন্য। Rajakhor Agulni simi Omitni kokthum, Chini Khorang. Phasal horo Bisramganj thanani police naka checking khlai tongmani jorao khungsa malkhungo manjakha 15 lakh cash rang, abo hai kheno khoroknwi borokno arrest khlaikha police, borokni mung Chandra Saha tei Shahin Mia. Abo hai kheno arrest khlaijaknai Shahin Mia ni nogo raid khlaiwi manjakha kaibrwi carton bisingo 600 bottle phekjaknai scope. Hasteo salbrumno crore crore rang marini phekjaknai cough syrup chaya lama dike phai tongmani koktwma kasui phaio. Abo hai kheno phasal horo khungsa nogo raid khlai manjakha kwbangma marini phekjaknai scope. Patimungno tei koktwmani bisingtwi saimankha phasal horo Bisramganj thanani naka checking o khungsa malkhungno kasumani police. Aboni yagulono a malkhungo naitugwi manjakha 15 lakh cash rang, logi logino malkhungo tongnai khoroknwino arrest khlaikha police. Aro Santanu Saha mungwi khoroksa risumni baniya khlainaino arrest khlaikha police. Bini tongthai Melagorni Sutradhar Para amchaio. Abo hai kheno tei khoroksa Chandigarhni Shahin Miano arrest khlaikha police. Aboni yagulono a khoroknwino kok swngphirmani police. Aboni yagulo paithago Melagor thanao kaisa koktwma sogwimani Chandigarh amchaini Shahin Mia mungwi khoroksa borokni nogo kwbangma marini illegal phekjaknai scope tongo hwnwi. Abo hai koktwma manmani logi logino Melagor thanani OC SI Sunamurani DCM no khobwi police tei TSR bahini rokni thansa sak tharmung bai raid khlaijakha Shahin Miani nogo. A jorao nogo raid khlai mungsa manya phano nokni phataro tongmani TR02K 0556 marini khungsa Bolero malkhungo naitugwi manjakha kaibrwi carton bisingo 600 bottle phekjaknai scope. আজকে ওসি বিশ্রামগঞ্জ পিএস থেকে একটা আমরা রিকুইজিশন পাই যে ওনারা ভেহিকেল চেকিংয়ের সময় শান্তনু সাহা এবং শাহিন মিয়া নামে দুজন লোককে ওরা সাসপেক্টেড হিসেবে ভেহিকেল চেকিংয়ের সময় ডিটেন করেছিল এবং তাদের কাছ থেকে huge quantity cash ছিল, 15 লাখস। তো এই টাকাগুলোর উৎস কোথা থেকে, সেই হিসাবে জিজ্ঞাসাবাদের পর তো জানা গেছে যে শাহিন মিয়া, আচ্ছা, এবং তার বাড়ি চণ্ডীগড়, আমাদের মেলাঘর পিএসের আন্ডারে। তার বাড়িতে কিছু কন্ট্রাব্যান্ড আইটেম থাকতে পারে। সেই অনুযায়ী আমরা আমাদের সোনামুড়া এসডিএম স্যারের অফিসে ডিসিএম স্যার বিশ্বজিৎ দাস, ওনাকে নিয়ে আমাদের সাব ইন্সপেক্টর অসিত ভট্টাচার্য, রাব বিশান, আমি নিজে, আমরা সবাই ওদের বাড়িতে আমরা রেড করি। রেড করার পর ওদের বাড়িতে ঘরের থেকে পাওয়া না গেলেও তাদের বাড়ির মধ্যে একটা গাড়ি ছিল। ওই গাড়ির ভিতরে চারটা কার্টন পেয়েছি আমরা, যেটাতে আমরা সার্চ করে দেখলাম ওখানে স্কফ, যে কফ সিরাপ, সেটা রয়েছে লিখে। তো এখানে আমরা কাউন্ট করার পরে আমরা দেখলাম এখানে প্রায় 600 ফুটা আমরা সিজ করতে পেরেছি। এবং এখানে তাদের বাড়ি থেকে তার বাড়ির ইলিয়াস মিয়া, তাকে আমরা অ্যারেস্ট করেছি। এটা কি স্যার শাহিনের ভাই? হ্যাঁ, শাহিনের ভাই, তাকে আমরা অ্যারেস্ট করেছি। এবং এই বিষয়ে আমরা একটা মেলাঘর পিএসে specific case register করছি এখন। Aboni yagulono paithago Shahin Miyani buphayung Ilyas Miyano arrest khlai twlangkha Melaghor thanani police. Tabuk patimungno twi chaitugwi naitukmungo ongkhorjak police. Bureau Report, Chini Khorang. Mandai amchaini lukurokno Tipra Mothao romwi narwk manliya 11 Mandai Bidhan Sabhani MLA Swapna Debbarma haino hai chasalo hasteni montri okra Professor Doctor Manik Sahani yak romwi 103 family ni 339 voters romkha BJP bodolni bana. Mandai Khorang Hall nogo luwajijak a salni Karyakarta Sanmilan pandao manjakha BJP ni haste achukphang Rajiv Bhattacharjee, tangphang Bipin Debbarma, ex MP Rebati Tripura. জনপ্রিয় মুখ্যমন্ত্রী lamsogo, জনপ্রিয় মুখ্যমন্ত্রী মানিক সাহা lamsogo, জনপ্রিয় মুখ্যমন্ত্রী মানিক সাহা lamsogo, রাজ্যের জনপ্রিয় মুখ্যমন্ত্রী মানিক সাহা lamsogo, রাজ্যের জনপ্রিয় মুখ্যমন্ত্রী ডক্টর প্রফেসর মানিক সাহা lamsogo, BJP জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ। Jai zindabad. Rajyoni jonopriyo mukhyamantri Doctor Manik Saha lamsogo. যে তোমায় জানাই স্বাগত। 11 মানে মন্ডল থেকে আমাদের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী তোমায় জানাই স্বাগত। Vande Mataram. Vande Mataram. BJP zindabad. Zindabad, zindabad. Rajiv Bhatti তোমায় জানাই স্বাগতম। স্বাগতম, স্বাগতম। রাজীব ভট্টি তোমায় জানাই স্বাগতম। স্বাগতম, স্বাগতম। Vande Mataram. Vande Mataram. BJP zindabad. Zindabad, zindabad. BJP zindabad. Zindabad, zindabad. Rajiv Bhatti তোমায় জানাই স্বাগতম। স্বাগতম, স্বাগতম। Rajiv Bhatti no স্বাগতম, স্বাগতম, স্বাগতম। রাজীব ভট্টাচার্য আপনাকে জানাই স্বাগতম। স্বাগতম, স্বাগতম। রাজীব ভট্টাচার্য nino lamsogo. Rajib Bhattacharya nino lamsogo. Rajib Bhattacharya ji welcome. Welcome, welcome. Rajib Bhattacharya ji welcome. Welcome, welcome. Joto phalkhe yaphakrogi. এরপরে একে একে আমাদের সদর গ্রামীণ জেলার সম্মানীয় সভাপতি শ্রী গৌরাঙ্গ ভৌমিক মহাশয়, ভলান্টিয়ার্সগণ, আমাদের মণ্ডল সভাপতি শ্রী অভিজিৎ দেববর্মা মহাশয়, আমাদের 2023-এর বিজেপি ক্যান্ডিডেট শ্রী তরিত দেববর্মা মহাশয় এবং আমাদের মান্দাই ব্লকের vice chairman. Bisingni yagulono twrwk twrwk MLA Swapna Debbarmani yakni kengnani chengkha public support. Mandai amchaio Tipra Mothani kwbangma chuknai candidate tongmani yagulobo Bidhan Sabhani phatarni borok Swapna Debbarmano party ni ticket rwjakmani patimungno kitingwi belaino kha dulaijak tongmani amchaini Tipra Mothani adongrokni bisingo. 2023 Bidhan Sabha chongbarini jorao Tipra Motha party ni pholo kaham tongmani bagwi Maharaja Pradyot Kishore Debbarmani mwkhangno nasigwi simino tei mungsa lama kwrwi wngwi Swapna Debbarmano vote rwnani nangmani Mandai amchaini lukurok. MLA wngwi achukthaio achukmani yagulo kwrwi Mandai amchaio kaisa kotor kwtal project khlaijakmani kwrwi kaisa development ni samung. Haphangni kaisa samung tikhlai tubui manliya MLA Swapna Debbarma. Aboni bagwi twrwk twrwk bini bwkhakni mwkhang phiroknani chengkha Mandai amchaini lukurok. Twrwk twrwk MLA Swapna Debbarmani yakni kengnani chengkha public. Haino hai cha salo hasteni montri okra Professor Doctor Manik Sahani yak romwi 103 family ni 339 voters romkha BJP bodolni bana. Mandai Khorang Hall nogo luajijak a salni karyakarta sommelon pandao manjakha BJP ni haste achukphang Rajiv Bhattacharjee, tangphang Bipin Debbarma, ex MP Rebati Tripura, Mandai Mondolni President Abhijit Debbarma, Kwcham Mondol President Torit Debbarma no khobwi BJP ni kubun ojomarok. A salni karyakarta sommelon pandao kok narwkha haste BJP ni GS Bipin Debbarma. Naithok khlainai ADC, non ADC o tlangna bagwi chini rajya sarkar ebong Bharatiya Janata Party ni sarkar jebhabe chesta khai tongo, prashasonik bhabe chini mukhyamantri ebong sangathanik bhabe chini rajya sabhapati jebhabe oklanto porishrom khai tongo, dine rate 24 ghonta party ni jate protekta level o, protekta booth level o chini karjokorta no bahai khe mojbut ebong sompork mane bahai khe jonosomporke bai somorthon tubui manai chini rajya sabhapati serokom bhabe porishrom khai tongo. Abono chwng sai mano, kwbangma borok, dal bidal borok, kwbangma borokno fake promise riwinai, chini bororokno orai porai khwnana bagwi jati kotor kok sawinai, jagai jagai jebhabe tabuk norok nugwi tongo ekta boyaboho poristiti poribesh toiri khainai tongo. Ekmatro abo CPM Congress ni chal, o CPM Congress ni chalono 1980 somoni dangano repeat khaite hoisa Tripura rajyo o jati jonojati rok bisingo danga phanangwi teisa oshanto poribesh khainani bagwi chesta khai tongo. Abono chini karjokorta rok bishesh khai booth level o i kok rokno chwng ma pirnai, jate buini chokranto o chini party ni karjokorta rok kuno jaga o bo demoralize wngya twi, kuno jaga o bo chwng durbol mansukya twi, chini rajya sabhapati ebong chini mukhyamantri protita jaga o karjokorta rok logi o emon bhabe chwngno logi ri tongo, jate agami dino 28 o BJP sorkar gothon khlainani bagwi tei waisa aboni logi 26 o ADC o chwng sorkar gothon khlainani je chini porikolpona, chini lokkhyo ekmatro o Tripura rajyono development khai tlangnai, bishesh khainai chini Tiprasa elakano, ADC elakano bahai khai ek shoktisali ADC swnamna bagwi chini rajyo sorkar ebong kendro sorkar jotha rokom bhabe chesta khai tongo. Chwng uansuk thai khlaio, jara tini Raj poribar ni kok sawi nai, jati dopha ni kok sawi nai, joto jaga o ekta policy swnamwi tongo tamo je raja rokno jodi kebo jodi sonman rikha hwnkhe ekmatro Bharatiya Janata Party ni sorkar sonman rio, ekmatro BJP se Raj poribar no sonman rio. Norok sai mano, dirgho 25 bochor CPM ni amalo Raj poribar ni kuno bumung borok muito simaya, Rajbari borok tong abo saimaya, raja rokni itihas kebo saimaya. Jodi kebo khlai kha hwnkhe ekmatro Bharatiya Janata Party ni sorkar je raja rokni itihas theke romoi, raja rokni smriti memory theke romoi, raja rokni Rajbari no jodi kebo sonmanito kha hwnkhe, bishesh khainai Maharaja Bir Bikram ni jonmodin theke romoi, bini protyekta je bini narakmani mukumu no bahai khai naraknai chini rajya sorkar protiboddo bhabe samung khlai tongo. Chwng uansuk thai khlaio, agami dino norok ADC o sorkar gothon khainani bagwi protita jagao booth storo jon mane borok bai mane gore gore somporko chwng tang bagwi saba nogo nogo thangwi somporko khai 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 chwng somorthon bo obossoi manai. Tini Mandai agini je thangnai 3-4 bosorni o Mandai poribesh kwrwi kha. Mandai tabuk protita karjokorta, protita jagao protibad khainai, lorai khainai, songothon mojbut khainani norokni saka himmat tongo. Ang aboni bagwi tei bisi kok lok riliya, chini o jagao chini narwai rok phaibaijak, chini Chief Minister rok phai tongo, norok borok thani teibo nangkukmani kok khnadi, chini Rajya Sabhapati totha jonopriyo sangsod, bini khuktwibo kok khnanai, chini kwcham MP, chini Rebati Tripura mohodoy ni yaktwibo chwng kok khnanai, bishesh khai Mukhyamantri ni dik nirdeshona bai chwng agami dino ADC o chwng tamo khai sorkar gothon khlainai, borok tini chwngno sai klangnai. Ang omono kaisa kok sai klangnai, chwng agami dino 2026 o ADC o sorkar phai tongo. Tei besi din kwrwi, tei 2-3 mas nokno ang tini sai klang thango. O ADC o chini sorkar ni MDC bo manai, chwng joto MLA bo manai, norok sudu somoi simi opekha khai tongdi. Ar ani loge loge jotono yak musti mai khai tisainai. Ang sanai, 26 o ADC o hwnkhe norok BJP sorkar hinwi sadi. Saijama baino? হ্যাঁ, আমি বলবো 26-এ এডিসিতে আপনারা বলবেন বিজেপি সরকার। বলতে পারবে তো সবাই? হ্যাঁ। 26-এ টিটিএডিসি, 26-এ টিটিএডিসি, 26-এ টিটিএডিসি। ভারত মাতা কি! ভারত মাতা কি! বিজেপি! বিজেপি! নরেন্দ্র মোদী! নরেন্দ্র মোদী! জেপি নাড্ডা! জেপি নাড্ডা! প্রফেসর ডক্টর মানিক সাহা! প্রফেসর ডক্টর মানিক সাহা! রাজীব ভট্টাচার্য! রাজীব ভট্টাচার্য! সদর গ্রামীণ জেলা! সদর গ্রামীণ জেলা! মান্দাই মন্ডল! মান্দাই মন্ডল! Jotono khulumkha, সবাইকে নমস্কার। Abo hai kheno a salni karyakarta sonmilon pandao kok narwkha BJP ni haste achukphang Rajiv Bhattacharjee. এই পরিস্থিতি, এই পরিবেশকে মোকাবেলা করার জন্য আমরা তৈরি আছি, সেটা আপনাদের মাধ্যমে বলতে চাই আজকের এই সভাতে। এই কনস্পিরেসি করে লাভ নেই। মানুষকে বিভ্রান্ত করে ওই কংগ্রেস, সিপিএম বা অন্য রাজনৈতিক দল, তারা ফায়দা তুলবে, সেটা কোনোদিনও করতে দেওয়া হবে না। ভারতীয় জনতা পার্টির সংগঠন শক্তিশালী রয়েছে, কোনো মানুষ তাতে সেটা বাঁকা করতে পারবে না। আজকে ত্রিপুরা রাজ্যের জনজাতি অংশের মানুষ, আজকে পাহাড়ি, বাঙালি, সমস্ত জায়গায় আমরা বিগত কয়েকদিন আগে আমরা শারদীয়া দুর্গা উৎসব পালন করেছি, কালী পূজা করেছি। জাতি জনজাতির মেলবন্ধনের উৎসব এই ত্রিপুরা রাজ্যে আমাদের এই দুর্গা উৎসব, কালী পূজা, দেওয়ালি, এইগুলি আমরা কোনো অপ্রীতিকর ঘটনা ছাড়া আমরা অতিবাহিত করেছি। আমার এখনো মনে আছে, অষ্টমী পূজার দিন আমি আগরতলায় এই মান্দাই এলাকায় বিভিন্ন জনজাতি অংশের মানুষের পূজা অর্চনা দেখার জন্য এখানে এসেছিলাম। এই মান্দাইয়ে যখন আমি পূজা দেখতে এসেছি, আমার জনজাতি বোনেরা, আমার জনজাতি ভাইয়েরা আমাকে স্বাগত জানিয়েছেন। আমি এখানে প্রসাদও গ্রহণ করে গেছি। আপনাদের পূজা অর্চনা দেখে আমি নিজেকে তৃপ্ত মনে করেছি। আপনারাও এই মান্দাই থেকে জিরানিয়া, আগরতলার বিভিন্ন জায়গায় আপনারাও পূজা পরিক্রমা করতে গেছেন, কারণ এটা আমাদের জনজাতি জনজাতি মেলবন্ধনের উৎসব, এই শারদীয়া দুর্গা উৎসব। সেখানে সংঘটিত হয়নি। যারা নিন্দুকেরা, যারা বিরোধী দল, তারা যেহেতু এই পূজা, কালী পূজা, দেওয়ালি, সমস্ত কিছু সম্পন্ন হয়নি, ত্রিপুরা রাজ্যে কোনো অঘটন হয়নি, তাদের মাথা নষ্ট হয়ে গেছে, তাদের মাথা খারাপ হয়ে গেছে। না, কিছু একটা কনস্পিরেসি করতে হবে, কিছু একটা করতে হবে, সরকার এবং পার্টিকে বদনাম করতে হবে, তাই তারা মাঠে নেমে পড়েছে। আমি ভারতীয় জনতা পার্টির কার্যকর্তাদের উদ্দেশ্যে বলছি, এই ফাঁদে আমরা পা দেব না। আমরা কোন রকম রাজনৈতিক সন্ত্রাস চাই না। এই রাজ্যের বুকে কোন সন্ত্রাস হোক, সেটা আমাদের সরকারই হোক আর আমাদের দল হোক, আমরা সেটা চাই না। কারণ আমরা চাই জাতি জনজাতির মেলবন্ধনের আমরা এই ত্রিপুরাকে সমৃদ্ধশালী করা, এক ত্রিপুরা শ্রেষ্ঠ ত্রিপুরা করার লক্ষ্যে আমরা সবাই মিলিতভাবে কাজ করব। আর আমাদের বিরুদ্ধে ষড়যন্ত্র করে আমাদের এই ত্রিপুরা রাজ্যের জাতি জনজাতির ঐক্যকে বিনষ্টকারীকে আমরা কেউ ছেড়ে কথা বলবো না, রেহাই দেব না। তাদের অস্তিত্ব মিটিয়ে দেওয়ার জন্য ভারতীয় জনতা পার্টি এই কার্যকর্তাদের পেছনে থেকে কার্যকর্তাদের সহযোগিতা করবে। বন্ধুগণ, আমরা বিগত 2 দিন ধরে টাকারজলা মণ্ডলে আমরা গত 3-4 দিন আগে মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর উপস্থিতিতে একটা বিরাট জনসভার আয়োজন করা হয়েছে, সেখানেও যোগদান হয়েছে। গতকালকে আমাদের মুঙ্গিয়াকামিতে প্রায় 6000-এর উপর জনজাতি অংশের মানুষ তারা ভারতীয় জনতা পার্টিতে যোগদান করেছে। মানুষের মধ্যে আত্মবিশ্বাস রয়েছে, মানুষ চাইছে ভারতীয় জনতা পার্টিকে, কারণ ভারতীয় জনতা পার্টি সেই বিভেদের কথা বলে না। আমরা মান্দাইবাসী, আমরা ভুলে যাইনি এই কমিউনিস্টের শাসনের সময় এই মান্দাইকে কলঙ্কিত করেছিল, আপনারা নিশ্চয়ই ভুলে যাননি। 1980 সনের জুনের দাঙ্গা, এই মান্দাই আসলেই সেটা মনে পড়ে। 1980 সনের জুনের দাঙ্গা, এই কমিউনিস্টের নেতৃত্বে সেই সময় সরকার এই জাতি জনজাতির বিভেদ ঘটিয়ে এই মান্দাইতে জাতি দাঙ্গা সংগঠিত করেছিল। আমার এখনো মনে আছে যে এই মান্দাইয়ের ঘটনার পর সারা রাজ্যে স্তম্ভিত হয়ে গেছিল মানুষ। একের পর এক ঘটনা আমরা দেখতে পেয়েছি, তার সাক্ষী রয়েছে ত্রিপুরা রাজ্যের মানুষ। জাতি জনজাতির মধ্যে বিভেদ তৈরি করা। A salni karyakarta sonmilon pandao kok narwkha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. সবাইকে নমস্কার, jotono khulumkha. আজকে মান্দাই মণ্ডলের উদ্যোগে যে কার্যকর্তা সম্মেলন এবং এখানে 109 জন পরিবারের 339 জন ভোটার যে আজকের এখানে আয়োজন, সেই আয়োজনে আমাদের মাঝে উপস্থিত আছেন ত্রিপুরা প্রদেশ বিজেপির মাননীয় সভাপতি, যিনি একটু আগে ওনার বক্তব্য আমাদের সামনে রেখেছেন, এবং আমাদের রাজ্যসভার সদস্য শ্রী রাজীব ভট্টাচার্য মহোদয়। আমি যখন এখানে ঢুকছিলাম, আমাদের প্রাক্তন, আমাদের এই পূর্ব আসনের যিনি এমপি ছিলেন শ্রী রেবতী ত্রিপুরা, উনি ওনার বক্তব্য এখানে রাখছিলেন। আমি অনেকটা বোঝার চেষ্টা করলাম উনি কি কি বিষয়ে কথা বলছেন, বাকিটা আমি জেনে নিয়েছি। এখানে উপস্থিত আছেন আমাদের ভারতীয় জনতা পার্টির ত্রিপুরা প্রদেশের যিনি সম্মানিত জেনারেল সেক্রেটারি এবং আমাদের যুব আইকন বলা যেতে পারে শ্রী বিপিন দেববর্মা মহোদয়, উনি ওনার বক্তব্য আমি শুনতে পারিনি, কিন্তু আমি জেনেছি কি কি বক্তব্য উনি রেখেছেন। আমাদের মাঝে এই সদর রুরাল যে ডিস্ট্রিক্ট, সেই ডিস্ট্রিক্টের সম্মানিত সভাপতি শ্রী গৌরাঙ্গ ভৌমিক মহোদয় উপস্থিত আছেন। উপস্থিত এখানে স্বাগত ভাষণ যিনি রেখেছেন, যার সভাপতিত্বে আজকের এই সভা, সম্মানিত মণ্ডল প্রেসিডেন্ট শ্রী অভিজিৎ দেববর্মা মহোদয় এবং আমরা 2023-এর যিনি বিজিত প্রার্থী এই মান্দাই কনস্টিটিউয়েন্সির শ্রী তরিত দেববর্মা মহোদয়, এখানে উপস্থিত শ্রী রঞ্জিত দেববর্মা মহোদয়, প্রেসিডেন্ট, ডিস্ট্রিক্ট জনজাতি মোর্চা, শ্রী বিকাশ দেববর্মা, ভাইস চেয়ারম্যান, মান্দাই আরডি ব্লকে, এবং আমার সামনে ভারতীয় জনতা পার্টির বিভিন্ন স্তরের যারা নেতৃত্বরা এবং কার্যকর্তারা উপস্থিত আছেন এবং আমার প্রিয় সাংবাদিকরা, সবাইকে আমি হার্দিক অভিনন্দন ও শুভেচ্ছা জানাচ্ছি। এখানে বিস্তারিত আলোচনা হয়েছে, আমার পূর্ববর্তী বক্তারা এখানে বিস্তারিত আলোচনা আমাদের সামনে রেখেছেন। বন্ধুগণ, আমি জানি না কেন আমার কাছে সবসময় মনে হয় জনজাতিদের মতো সাহসী বোধহয় আর কেউ হতে পারে না। এতটুকু আমার সবসময় আমার একটা ফিলিংস, এটা আমার অন্তর থেকে আমি বলছি, জনজাতিরা অনেক বেশি সাহসী। কিন্তু এই যে সাহস, সাহসের অর্থই না যে কাউকে গিয়ে মাথায় ডান্ডা মারে। সাহসের অর্থ হচ্ছে যে কোনো বিষয়ে তার পারদর্শিতা, সাহসের সাথে তা বলা এবং একটা লিডারশিপের যে ব্যবস্থা থাকা দরকার, সেটা আমি জনজাতিদের মধ্যে আমি দেখি। প্রায়শ আমি দেখি, যখনই কোনো কেউ বক্তব্য রাখে, কোনো কাজের মধ্যে হোক বা কোনো সমাজ সংস্কারের বিষয়ে হোক, গান বাজনায় হোক, সংস্কৃতির বিষয়ে, তারা সর্বক্ষেত্রে খেলাধুলায় হোক, আমি দেখি ওদের মধ্যে কিন্তু অন্যান্য যারা জাতিগোষ্ঠী আছে তাদের থেকে একটু আলাদা। জনজাতিদের এত ভয় পাওয়ার কি? আমি এক এক সময় অবাক হই। আপনারা তো এক একজন 100 লোকের আপনারা সমান। Pandani paithak phaising khlaijakha bodol swlaimani session. A salo dal bidal bodol yakarwi 103 family ni 339 voters romkha BJP bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha, BJP ni haste achukphang Rajiv Bhattacharjee, tangphang Bipin Debbarma, ex MP Rebati Tripura. Bharatiya Janata Party ni bana rok phano khabai khukbai lamsogo. BJP ni sabka saath sabka vikas logi nai khabai khukbai lamsogo. Ek Tripura Shreshtho Tripura logi nai khabai khukbai lamsogo. Tini na joining program phai khabai khukbai lamsogo. Nomagoto Debjanai swagatam. Nomagoto Debjanai swagatam. Bolo Bharat Mata ki. Bolo Bharat Mata ki. BJP. BJP. 11 Mandai Mondol. Sadar Gramin Jela. Tripura Pradesh BJP. Professor Doctor Manik Saha ji. Mandaini simi salsangni kokthum Chini Khorang. Salsalo Isa Bazar amchaini Borbil Das ni godown nogo raid khlaikha Crime Branch ni Anti Narcotics Team. Jirania ni SCO patimungno rwgwi o salo raid khlaikha Anti Narcotics Team. Lai thangnai 16 October salmario Jirania rail station o rail malkhung bisingo manjakmani kwbangma rangmarini cough syrup. Aswk abo hai khe haphangni transport rail malkhung bai khe Tripura hasteo lakh lakh phekjaknai drugs tei cough syrup sokphaimani patimungo kebengnai bodolni kok silsamungni kitingmao tabuk haste haphang. Aboni yagulo patimungno twi kwrak saktharmung naharnani bagwi Crime Branch tei Intelligence Team no kwrak dagimung rwmani hakotor haphangni kuchuk dagiphang. Dagimung mankha hwnkhe no phekmungni baniya khlainairokno romnani bagwi chaitogwi ongkhormani Crime Branch ni Narcotics Team. Patimungno twiwi sangrong salo puila Doleshwar 10 no Devendra Road ni transport baniya khlainai Arun Ghosh ni nogo raid khlaimani Crime Branch ni Anti Narcotics Team. Aboni yagulo phaslo haino hai a patimungno rwgwi Maharajganj amchaini Milton Ghosh ni nogo raid khlaimani Anti Narcotics Team. A patimungno rwgwino char salo Isa Bazar amchaini kaisa godown o raid khlaikha Anti Narcotics Team. Raid khlaiwi ongkhor phaimani jorao koktwma thumnairok bai swngjakha hwnkhe mungsa sanani nailiya anti narcotics team ni adongrok. তারা ভাড়া নিছে 1.5 বছর, সে বেশি। Sorry, sorry, sorry. আস্তে, আস্তে। কে নিছে ভাড়াটা? অরুণ কুমার ঘোষ। কি কইয়া ভাড়া নিছিল? ট্রান্সপোর্টের মাল ভাড়া নিছে। আমার গোডাউন তো 20 বছর। এই এরিয়াটা হলো 7 নম্বর বা 8 নম্বর গোডাউন ভাড়া দিয়ে। তো এখন পুলিশ আয়া আপনারে কি কইছে? জিজ্ঞেসে তারা কোনো প্রাসঙ্গিক মাল আছে কিনা তারা দেখতে আইছে। তারা তো চাবি টাবি নাই দিয়ে তো ডেকে দিছে। এই গোডাউনটা কিসের? কিসের বলতে? মানে এমনি তো কি, এটার ভিতরে কি থাকে? ট্রান্সপোর্টের মাল, ট্রান্সপোর্ট। তো পরে শুনছেন নি, মানে কি মালের ব্যবসা করতো উনি বা? তাই না? তাই না? তো আমি যদি দেখতে আসি, চাল, ডাইল, হকলতে আইতে আছে, এখন কিতার আছে বাকি জানি না। কতদিন ধরে আপনার এখানে ভাড়া নিচ্ছে? ওই তো বললাম না, 1.5 বছর প্রায়। কত টাকা ভাড়া দিত? ওই তো এখন আসলে 70,000 টাকা, 80,000 টাকা করা হয়েছে এই বছর। মান্থলি 80,000 টাকা ভাড়া দিত। কয়টা থেকে কয়টা অবধি মাল সাপ্লাই দিত এখানে রাত্রেবেলা? এটা দেখতে পারতাম না আমি সব সময়, কারণ আমি তো বাইরে থাকি, আমি 11টার পরে বাইরে রাত 9টার সময় আসি। তো এইবার ইন বিটুইন হয়তো দেখলাম, কোনোদিন দেখলাম না, আমি 11টার সময় বাড়িতে দেখলাম হয়তো কিছু ডেলিভারি হচ্ছে বা আনলোডিং হচ্ছে, এতটুকু। রাত্রে, বেশি রাত্রে? না, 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 7টা, 8টা, 9টা, 8টা ম্যাক্সিমাম হয়তো বা, এরপরে এত কারোর পাওয়া যাবে না। আচ্ছা, এখন শুনছেন নি উনি কি, মানে কিসে, কি কেসে পড়ছে বা? কেসে পড়ছে বলতে পত্র পত্রিকায় দেখছি, আপনাদের মিডিয়ার মাধ্যমে দেখছি, ফেন্সিডিল আনছে, ওনার নামে আছে, ওনার আরো আরেকটা ফার্ম আছে। আপনার মানে এটা হলো মিডিয়ার থেকে যা দেখা, এরপর আর কিছু যায় না। এখান তো আর কিছু পাইছে না, কিছু খুলতে দেখছে, ভিতরে কিছু নেই। গোডাউনটা? এটা পুরো সিল করছে তো অনেক দিন হয়ে গেছে। 14, কত তারিখ জানি করলো, 17-18 তারিখ করে করছে। এই ঘটনার কয়দিন পরে করছে, জিরানিয়া ঘটনার? জিরানিয়া ঘটনার পরেই করছে মনে হয়, এক দুদিন পরে বা এদিক সেদিক হইতে পারে। ওই ঘটনার পরে মাল বাইরে না। না। এর আগে অবধি বাইরে ছিল? এর আগে বলতে, দুর্গাপূজা গেল না, দুর্গাপূজার পর তো মাল কমাইছে। আচ্ছা, মাল হয় বেশি রাত্রে যদি হয়? বেশি রাত্রে হইলে সর্বোচ্চ 7টা 8টার পরে তো রেস্ট্রিকশন হয়ে আছে, বাইরে তো পারে না। হয়তো সকাল 8টার সময় খুললো, সন্ধ্যা 7টা 8টা পর্যন্ত করলো, আবার যেদিন দরকার নাই। এই, না, না, আমার জানা মতে নাই, অন্য ওনার থাকে আছে কিনা তাই বলতে পারবো। আমার যেটা আছে আমি বলতে পারি। আমার নাম প্রবীর কুমার দাস। হ্যাঁ? প্রবীর কুমার দাস। আর এই জায়গাটা কি ধরো? এই জায়গাটা হলো ইস্ট বাজারঘাট, শ্রীপল্লী, পোস্ট অফিস আমতলী, মধুবন ঢুকলি, পিএস আমতলী। না, আমরা কেস ইনভেস্টিগেশন এসেছি। মানে কি পেলেন? না, ডকুমেন্টস কিছু পাওয়া যায়নি। কোন কেস নিয়ে আসলেন? ওই, ইয়ে, জিরানিয়া স্টেশনের কেস। আচ্ছা, এই মালিক থেকে জিজ্ঞাসাবাদ করা হয়েছে? কোন মালিক? যে বাড়ির মালিক রয়েছে। উনি তো রেন্ট দিয়েছেন উনি। কি পেলেন ওনার কাছ থেকে কি? না, না, উনি বললেন উনি অরুণ ঘোষ ভাড়া নিয়েছেন। তো এটা কি অরুণ ঘোষের মানে গোডাউন ছিল? গোডাউনটা অরুণ ঘোষ। কোনো কিছু দুই নম্বরে কোনো মাল কিছু পেয়েছে? না, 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 কিছু পাওয়া যাচ্ছে না। সার্চ করেছি, পুরো সার্চ করেছি। কাগজপত্র কি পেলেন? কাগজপত্র বোঝা যাচ্ছে যে অরুণ ঘোষ অকুপাই করছিল। সিটটা, সিটটা। এটা কি সিল করা ছিল বা বিল্ডিংটা? সিল করা ছিল। কিছু বলা যাবে না, এর বেশি কিছু বলা যাবে না। Abo hai kheno patimungno twiwi tabukbo chaitogwi naitugmungo ongkhorjak Crime Branch ni Anti Narcotics Team. Tei sal bwswkni yagulo patimungo kwrwngjak tongnairok Crime Branch ni yaphao phainai abo jorano kok sanai. Bureau Report, Chini Khorang. Phaisal horo Biloniani kaisa program o police o probjakmani patimung belai kheno selengma sisa patimung. Patimungno twi kwrak saktharmung naharnani sanmung tisakha kebengnai bodolni ojama Jitendra Chaudhary. Patimungno twi kok sanani thangwi kebengnai bodolni ojama Jitendra Chaudhary sakha, Bilonia o kaisa program wngwi tongmani jorao raid no rwgwi program khlaijakya wngmani bai program mwthakjaknani thangwi Bilonia thanani OC chopropjakha. Tamoni bagwi abo hai patimungrok patinani nangkha aborokno twiwi kaham khe saktharmung naharjaknani bagwi. Abo hai khe khoroksa naimwthang bahini botok khlaijakmani belai kheno lachima singsa hwnwi. Aboni logi logi no haste haphangni naikolmungrokno twiwi kok sakha kebengni bodolni ojama Jitendra Chaudhary. গতকাল পুলিশের উপরে বিলোনিয়াতে একটা অনুষ্ঠানে সেখানে যে ধরনের উচ্ছৃঙ্খলতা হচ্ছিল, এটা থামাতে গিয়ে যে ধরনের আক্রমণ হলো, যে বিলোনিয়া থানার ওসিকে মঞ্চ থেকে নামিয়ে বেধড়ক পেটানো হলো, এটা অত্যন্ত ন্যক্কারজনক ঘটনা, নিন্দা জানানোর কোনো ভাষা নেই। কিন্তু দেখতে হবে কেন এই ঘটনাগুলো, যে এই রাজ্যের এক শ্রেণীর মানুষ, এবং অবশ্যই এক শ্রেণীর মানুষ যারা, তারা যেমন তেমন বা যে কোনো সাধারণ নাগরিক নন, তাদের 99% হলো শাসক দল আশ্রিত তথাকথিত তাদের দেবতুল্য কার্যকর্তারা। যে এই কার্যকর্তারা, শাসক দলের আশ্রিত এই সমস্ত লোকগুলো গত 7.5 বছর ধরে যেভাবে আইনকে ভূলুণ্ঠিত করে এই রাজ্যের মানুষের গণতান্ত্রিক অধিকার, স্বাধীনভাবে চলাফেরা অধিকার এবং জীবনের সমস্ত ক্ষেত্রেতে স্বেচ্ছাচারিতা, এই অপহরণ, লুট, পাচার, অবৈধভাবে সরকারি অফিস থেকে সুযোগ সুবিধা গ্রহণ করা, অন্যদেরকে বঞ্চিত করা, এই সমস্ত ক্ষেত্রেতে প্রশাসনের উপরতলার একটা অংশ, শাসক দলের তথা রাজ্যের বর্তমান যারা মন্ত্রী, তাদের অন্যায় আবদার, অন্যায় আদেশ, এগুলাকে রক্ষা করতে গিয়ে যেভাবে তাদের দায়িত্ব তারা এই প্রতিপালন করেননি যথাযথভাবে, নিজেদের উর্দির প্রতি সম্মান দেখাননি, নিজেদের যে শপথ একজন আধিকারিক হিসাবে, ডিজি হন, আইজি হন, এসপি হন, এসডিপিও হন, সিভিল অ্যাডমিনিস্ট্রেশনের ক্ষেত্রে চিফ সেক্রেটারি থেকে শুরু করে chief secretary, district magistrate, এসডিএমরা এই অন্যায়ের সাথে আপোষ করেছেন। আজকে সাধারণ মানুষ শুধু ভুগছেন না, আজকে তারা নিজেরাও ভুগছেন। এই হলো তার পরিণতি। যাই হোক, যে ঘটনা ঘটেছে গতকাল, এটা অত্যন্ত নিন্দনীয়, নিন্দার কোনো ভাষা নেই। আমি বলবো পুলিশকে কঠোরভাবে এই অপরাধকে মোকাবেলা করার জন্য এবং গত 7.5 বছর ধরে যে দুর্বলতা দেখিয়েছে ত্রিপুরা রাজ্যের সাধারণ এবং আরক্ষা প্রশাসন, একদিনে এটা সেই হৃত গৌরব পুনরুদ্ধার হবে না, কিন্তু ঐক্যবদ্ধভাবে সাহস ভরে রুখে দাঁড়ান। Abo hai kheno a salni patimungo kwrwngjak tongnairokni sakao kwrak saktharmung naharjaknani sanmung tisakha. Phainai salo abo hai patimungrok tei patiya twi khe. Bureau Report, Chini Khorang. Agartala ni simi Dharmanagar thangmani lamao Ambasani Nailaha amchaio police bai kasui narwkjakha hakotorni kwcham Union Minister Protima Bhumik ni convoy. Sak baithangni bodol hapango tongtwtwino police bai barricade khawi lama kasujakmani patimungno twi belaino jolijakha Protima Bhumik. हमारे को ये डर बहुत अच्छा लगा। मेरे को ये डर बहुत अच्छा लगा। Chasala Agartala ni simi Dharmanagar thangmani lamao Ambasani Nailaha amchaio police bai bini convoy kasui narwkjakmani jorao abo bai hwnwi no kha khamjakmani bai police no phirokmung rwkha haktoni kwcham Union Minister Protima Bhumik. Koktwi salo Dharmanagar amchaio tongmani bini kaisa kokcha panda. Aboni bagwi salsa swkangno Dharmanagaro thangwi tongnani hwnwi Agartala ni simi nokni ongkhormani Protima Bhumik. Phiyaba Ambasani Nailaha amchaio thangwi soi kheno Protima Bhumik ni malkhung tei convoy no kasui narwkha police. Aboni yagulo aroni Ambasa phaising kiphilwi phaimani jorao haino hai Ambasa Kamalpur lamao bo police ni barricade khajak nukha Protima Bhumik. A jorao malkhungni ongkhorwi tamoni bagwi police barricade khaka, abono twi saimanani chaitokha haktoni kwcham Union Minister Protima Bhumik. Abo hai kheno saboni dagimung bai lamao barricade khajakha. Aboni swibilai phunuknani bagwi Dhalai hangkorni Additional SP Uttam Bonikno sankha haktoni kwcham Union Minister Protima Bhumik. Phiyaba abo hai kaisa swibilai phunugwi manliya Dhalai hangkorni Additional SP Uttam Bonik. আবার যারা অ্যারেস্ট করে, তারা আমরা থানার সামনে এসে আটক করে। এই সময় অ্যারেস্ট হয় না, আমার লাগে ব্যারিকেড। না ভাই, মতারে দেখলে আপনারা ডরান। মতা দেখলে Police bai barricade khawi narwkjakmani patimungno twiwi koktwma thumnairok bwskang kok sanani thangwi haktoni kwcham Union Minister Protima Bhumik sakha, belai uanamasingcha ani sorkar choli tongo, phiyaba anono barricade khawi kasukha police. Kirijakma bai ani malkhungno barricade khajakha. मेरे को ये डर बहुत अच्छा लगा hwnwi. আমি তো কয়ে গেছি, আমরা আবার মামলা তো চাকরি বুঝে যাবো গা। সমস্যা তো এই জায়গা। আমার আশীর্বাদ নাই। আমার আশীর্বাদ থাকলে সম্মানের সঙ্গে চাকরি করতে পারতাম। ওকে, যাই না। আশীর্বাদ ঠিকই আছে। অদ্ভুত সরকার, অদ্ভুত চলছি আমরা, অদ্ভুত, একদম অদ্ভুত চলছি। কি বলবেন আজকে? করছে ভয়ে সরকার আমার ব্যারিকেড আমারে করে। অদ্ভুত। আপনি কি ম্যাডাম শান্তিরবাজার যাবেন? আমি ধর্মনগর যাবো। আচ্ছা। আমার প্রোগ্রাম ধর্মনগর। আগামী দিন প্রোগ্রাম আছে, আমি আজকে যাবো। শান্তিরবাজার। हमारे को ये डर बहुत अच्छा लगा। Ambasa Kamalpur lamao police bai kok salaimani yagulo Ambasani khoroksa BJP ojamani nogo thangkha Protima Bhumik. Aboni yagulo Dharmanagar phaising lam rwkha haktoni kwcham Union Minister Protima Bhumik. Bureau Report, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora, teibo haste hayung tei hakotorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. हम आए। Khulumkha jotono, ang Sulekha Debbarma. O mwtaino rwgwi Gopinath Jewellers o rangchakni discount rijagwi tongo. 25% tongo rangchago, tei ruphaio tongo 15% discount, tei diamond o tongo 50% discount. Obono karibo norok Mega Draw o manwi mannai three LED TV, tei oboni logio norok manwi mannai nokni manwirok, tei three smartphone bo norok manwi mannai. Oboni discount rwjakha 21 September ni simi 29 September jorao. Gopinath Jewellers o rangchak pai paimani yagulo kwmawi thangkha hwnkhe norok rangchakbo kiphilwi manphinai. Hwnkhe norok tei tamo naisingwi tongsi, tini no phaidi, norokni bwkhani muchungtwi phaiwi paiphaidi. Gopinath Jewellers, Hariganga Bose Road, Agartala. Khulumkha jotono no Radha Krishna Jewellery ni bwkhaktwi. Oro offer chengwi rijakha, tei offer tongnai 28 September jora. Gold Jewellery ni per gram bo making charge tongnai 475 rupees off. Diamond Jewellery o making charge tongnai 50% off, tei diamond ni saka tongnai 5% off. Rupa tei platinum o making charge tongnai 10% off, tei gemstone o MRP tongnai 10% off. Mega Lucky Draw o tongo duita Royal Enfield Hunter bike, tei 100% exchange value manwi manai kwcham rangchago. Tei manwi paibrum no sokat manwi manai. Hinkhe jotono no kobokjago phai manjakna bagwi. Radha Krishna Jewellery ni showroom wngkha Usha Bazar, Agartala, Dharmanagar, Bilonia, Udaipur tei Boro Central Mall, Agartala. Jotono no khulumkha, hambai. নমস্কার, খুলুমখা। আলোর উৎসব দীপাবলি উপলক্ষে আমি রাজ্যবাসী সকলকে আন্তরিক শুভেচ্ছা ও শুভকামনা জানাচ্ছি। দীপাবলি উৎসব আমাদের চিরন্তন ঐতিহ্যের প্রতীক। দীপাবলির আলোক শিখা আমাদের জীবনের সমস্ত গ্লানি, দুঃখ ও যন্ত্রণাকে দূর করে আলোকিত করে তুলুক, এটাই আমাদের প্রার্থনা। আত্মনির্ভরতায় এবং বিকশিত রাজ্য গড়ে তোলার জয়যাত্রার আলোর পথেই আমরা এগিয়ে যেতে চাই। মাতা ত্রিপুরা সুন্দরী মায়ের আশীর্বাদে রাজ্যবাসী আমরা সকলে যাতে সুস্থ ও সুন্দরভাবে একসাথে মিলেমিশে থাকতে পারি, দীপাবলি উৎসবে আমি সেই প্রার্থনাই জানাচ্ছি। আলোর উৎসব সকলের জীবনকে আলোকিত করে তুলুক। সকলকে নমস্কার, jotono khulumkha. Leklamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phiwano tinini koktwma bokhorokrok. Phainai salni rang bisio hasteni dalbidal hangkoro teibo kaisi Women Working Hostel snamjaknai. Aboni bagwi hakotor hapangni thani 114 crore rangni proposal rohorjakha. Chasalo Rajakhor Agulini Rabindra Bhavan o chengjakmani. Phasal horo Bisramganj thanani police naka checking khlai tongmani jorao khungsa malkhungo manjakha 15 lakh cash rang, abo hai kheno khoroknwi borokno arrest khlaikha police, borokni mung Sandro Saha tei Shahin Mia. Abo hai kheno arrest khlaijaknai Shahin Mia ni nogo raid khlaiwi manjakha kaibrwi carton bisingo 600 bottle phekjaknai scope. Mandai amchaini lukurokno Tipra Mothao romwi narwk manliya 11 Mandai Bidhan Sabhani MLA Swapna Debbarma haino hai chasalo hasteni montri okra Professor Doctor Manik Sahani yak romwi 103 family ni 339 voters romkha BJP bodolni bana. Chasalo Isa Bazar amchaini Borbir Das ni godown nogo raid khlaijak Crime Branch ni Anti Narcotics Team Jiraniani scope patimungno rwgwi o salo raid khlaikha Anti Narcotics Team. Phaisal horo Biloniani kaisa program o police rok rwkjakmani patimung belai kheno selengma sisa patimung. Patimungno twi kwrak saktharmung naharnani sanmung tisakha cabinet bodolni ojama Jitendra Chaudhary. Agartala ni simi Dharmanagar thangmani lamao Ambasani Nailaha amchaio police bai kasui narwkjakha hakotorni kwcham Union Minister Protima Bhowmik ni convoy. Sak baithangni bodol hapango tongtwtwino police bai barricade khawi lama kasujakmani patimungno twi belano jolijakha Protima Bhowmik. Tabuk koktwma sukrubwi. Phaisal horo Bilonia Oriental Club ni luajijakma bai khlaijakmani hukumu pandao DJ program mwthaknani thangwi club ni adongrok bai chopropjakmani Bilonia thanani OC patimungno rwgwi uphla kaphla chakha Bilonia amchai. Patimungno twi koktwmani bisingtwi sai mankha, Phaisalo Biloniani Oriental Club ni luajijakma bai khlaijakmani kaisa hukumu panda. Aro o tubujakha DJ sound box. Habangni bwkhaktwi saklaijak tongmani yagulo phano abo hai khe DJ program khlaijakmani nugwi patimung thaio thangwi sogwikha Bilonia thanani police. Police thangwi DJ sound mwthaknani bagwi waire wai samani yagulo phano naharjakliya mungsa saktharmung. Aboni yagulo OC a program mwthaknani thangwi daksa sakao kasawi thangkha hwnkeno club ni adongrok bai kaduli botok khlaijakha Bilonia thanani OC. Abo hai kheno OC botok khlaijakmani koktwma mankha hwnkeno South Hangkoni Additional SP ni twidulmung bai Police TSR bahini ni kaisa bodol phai sokphaikha. सर, आपका स्टाफ का साथ दे रहे हैं, सर। आपका साथ दिया, सर। गाड़ी का ड्राइवर बुला दो, मैं गाड़ी ले जाऊंगा। आप लेके जाइए, सर। ये जो है, ये हाँ, तो ड्राइवर बुलाओ ना भाई। आपका स्टाफ के साथ जो आप इसके साथ दे रहे हैं। क्यों ड्राइवर छुपा के बैठा रखा है? बुलाओ बाहर उसको, मैं तो गाड़ी ले जाऊंगा। उतारो भाई, उतारो। क्यों हम सर, गाड़ी लेके जाइए। वो तो मैं बता दूंगा। अरे, भैया नहीं खोल रहे हैं तो अपना खोल लेंगे। अपने तरीके से खोलो, नहीं खोल रहे तो। नहीं सर, कोई टूटना नहीं, खुलेगा नहीं ये। गाड़ी लेके जाइए। नहीं खुलेगा। नहीं खुलेगा। पूरा गाड़ी ले जाएगा, नहीं खुलेगा। अरे, मैं तो बात सुन सुन के परेशान हो गया हूँ। ये हमला कर रहे हो पुलिस पे। कहाँ, कहाँ हमला किया था? नहीं, नहीं खुलेगा। ओसी पे हमला कर सर, ये देखिए, सर, आप पूछिए ना, नहीं खुलेगा। हम लोग को ए भाई, हमारा नहीं है। ये सिंगर अभी है, सर, सिंगर अभी है। मैं तो कह रहा हूँ, मेरे से बात करो। अरे, आपसे ही तो बात कर रहे हैं। हाँ, मेरे से बात करना, मैं आपको मौका दूंगा। हाँ, तो अभी तो बात करना चाहिए ना। नहीं, अभी तो मैं अभी है तो सर, सिंगर गाड़ी का ड्राइवर बुला दो, मैं गाड़ी ले जाऊंगा। सर, सिंगर है इधर, सिंगर है सर। सिंगर ले जाओ, गाड़ी का ड्राइवर बुला दो, मैं गाड़ी ले जाऊंगा। Sir, singer. Paithago police DJ sound box no khobwi audio mixer twlangwi thangkha thanao. Patimungno twi club ni adongrokni mungwi khlaijakha FIR. A patimungrok koktwmani bisingtwi awaimung khlaijakha hwnkhe patimungno nugwi lukurokni bisingo nukjakha dalbidal swngmung. Bureau Report, Chini Khorang. Chasalo AS09K3644 marini khungsa malkhung yak narwkmani wngwi lahar patimungo kwlai sago dukhu mankha khoroknwi borok. Patimung Chorilam amchaio. Paithago sago dukhu mannairokno twlangjakha Bishalgarh bwkhaste sakham nogo. Koktwmani bisingtwi sai mankha, chasalo AS09K3644 marini khungsa malkhung yak narwkmani wngwi lahar patimungo kwlaiwi sago dukhu mankha khoroknwi borok. Patimung Chorilam amchaio. Abai patimungno nukha hinkhe koktwma rohorjakha fire service ni adongrok. Patimungni koktwma mankha hinkhe patimung thaio thangwi sogwikha fire service ni adongrok. Aboni yagulo sago dukhu manairokno twlangjakha Bishalgarh bwkhakse sakha nogo. Patimungno rwgwi kisasa jorani bagwi nukjakha uphla kaphla. আর বিশালগড় হসপিটালে। যা দেখলাম, রক্তাক্ত পুরো শরীর, তো পুরান বাড়ি দরকার, তো এলাম। Bishalgarh ni simi Jiboni Kokthum, Chini Khorang. Kamalpur tei Biloniyani patimungno twiwi naimwthang bodolni naikolmungno twiwi khaphurjakya wngmani kok sakha Congress ni MLA Sudip Rai Barman. Phaidi hinkhe khwnawi nailaiano MLA Sudip Rai Barman naimwthang bahini rokno tamo hinwi sakha. কমলপুরের বন্ধের দিন ঘটনা, পাশাপাশি গতকালকের বিলোনিয়া ঘটনা, পুলিশের ভূমিকা নিয়ে কি বলবেন? না, পুলিশ তো ওই স্কুলের বাচ্চাদের কাছে সিংহ, বিরোধীদের কাছে সিংহ, আর শাসকের কাছ থেকে মেকুর। এই তো পুলিশের ভূমিকা। যখন বাচ্চা, নিরীহ সিটিজেন, আম জনসাধারণ কিংবা বিরোধী দলের কোনো ভূমিকা নিয়ে তারা সিংহর মতো গর্জন করে, আর শাসক গোষ্ঠী কিংবা তাদের অ্যালায়েন্স পার্টনার তারার সম্মুখীন যখন হয়, তখন তারা মেকুর থেকেও অধম হয়ে যায়। কি বলবো আর, করুণা হয়। তাকিয়ে থাকবো, প্রত্যাশা রাখবো পুলিশ স্বমহিমায় খুব শীঘ্রই ফিরে আসবে, আইনের শাসন প্রতিষ্ঠিত করবে রাজ্যে, মানুষকে কিছুটা হলেও মানে একটা মুক্তির বাতাবরণ কিংবা আপনি বলেন একটা আইন শৃঙ্খলা স্বাভাবিক রেখে একটা গণতন্ত্রের বাতাবরণ ফিরিয়ে আনবে পুলিশ, এটাই পুলিশের কাছে কাম্য। দেখা যাক কবে সেই ভূমিকা পালন করে। একজনের নাগরিকত্ব নিয়ে সোশ্যাল মিডিয়ায় খুব ভাইরাল হচ্ছে যে উনি নাকি বাংলাদেশের নাগরিক, এরকম একটা I card খুব ভাইরাল হয়েছে, এ ব্যাপারে কি? না, সেই যদি পুলিশ এখন এটা তদন্ত ক্রমে বেরিয়ে আসা উচিত, আসল কি না নকল কি, কি আসে বিষয়, সবটাই এটা তদন্ত ক্রমে এটা প্রত্যেকটি জনসাধারণের জানা উচিত। Bureau Report, Chini Khorang. Chasalo Umakanta Thungnokhlao National Rat Run Competition khlaijakha, manjakha hasteni Sports Minister Tinku Royno khobwi tei kubun adongrok. Aswk hasteni Sports Minister Tinku Royni manjakmungo Umakanta Thungnokhlao National Rat Run Competition khlaijakha. Asalni pandao Sports Minister Tinku Royno karwibo manjakha Secretary Department ni officers rok. Asalni pandao kok sanani thangwi hasteni Sports Minister Tinku Roy sakha, hasteni sikla siklirok phekmungni manwi khwnwi chamung tei AIDS bemar bai kubuljagwi tongbaikha. Aroni ongkhorwi phainani nangnai hinwi. Abo hai kheno aswk AIDS no rwgwi dalbidal koklam sawi khna rwkha Montri Tinku Roy. পর্যন্তভাবে লড়াই করতে হবে। এই নেশাটাকেও আমাদের পরিবার, আমার আশপাশ, আমার আত্মীয় স্বজন, আমার ভাই বন্ধু, পাড়া প্রতিবেশী, আমরা লক্ষ্য রাখতে হবে কোথায় নেশা বিক্রি হচ্ছে, নেশা যারা পেডলার তারা কি করছে। দেখুন, সরকার যদি না চাইতো, তাহলে আমাদের বিধানসভাতে যখন অপোজিশন পার্টি আমাদেরকে সেখানে একটা কোয়েশ্চন করেছিল যে কত নেশা আপনারা ধ্বংস করছেন, আমাদের এখানে প্রায় প্রতিদিন হাজারো হাজারো সংখ্যায় গাছ কাটা হচ্ছে এবং প্রতিদিন চুড়াইবাড়িতে ট্রাকে গাঁজা এক্সপোর্ট করতে বা যারা আমদানি হচ্ছে বিভিন্ন নেশা সামগ্রী, সেগুলো ধরা হচ্ছে, আপনারা নিউজ পত্রিকায় দেখছেন। কয়েকদিন আগে রেলওয়ে স্টেশনে যেটা ধরা হয়েছে জিরানিয়াতে, অনেকগুলো কন্ট্রোভার্সি হচ্ছে। আপনারা যদি ভাবুন, সরকার প্রয়াস রয়েছে, সরকার চেয়েছে বলেই তো সেটা অ্যারেস্ট হয়েছে, ধরা হয়েছে। তো সরকারি সদিচ্ছা বা সরকার বারবার চাইছে যে নেশা বন্ধ হোক, তার জন্যই তো চুড়াইবাড়িতে ধরা হচ্ছে। গেটে সেই চুড়াইবাড়ি গেট স্ট্রিক্ট হয়েছে, তার জন্যই রেল রাস্তা যারা স্মাগলার বা যারা এই ব্যবসা করেন তারা সেই রাস্তাটা ধরেছে। তো যারা এই দু নম্বরি কাজটা করেন তাদের কঠোর হস্তে দমন করার পরিকল্পনা সরকার গ্রহণ করেছে, তার জন্যই এগুলো ধরা পড়ছে। বারবার দেখবেন বিভিন্ন জায়গায় গাছ কাটা হচ্ছে, গাঁজার গাছ নষ্ট করা হচ্ছে। তো এগুলো সব মিলিয়ে সরকারের প্রয়াস রয়েছে। আমরা চাই যে নেশামুক্ত ত্রিপুরা নির্মাণ হোক। আমরা চাই আপনারাও আজকে সামনে যারা আছেন মিডিয়া বন্ধু সহ সকলের প্রয়াসে সবাই যেন সংঘবদ্ধভাবে এই যে সামাজিক যে অবক্ষয়গুলো, সেখান থেকে আমাদের বার করার জন্য সকলের সহযোগিতা, তবেই আমরা নেশামুক্ত সমাজ নির্মাণ করা বা সুন্দর একটা সুস্থ সমাজ তৈরি করতে পারবো। এবং আমি যে কথাগুলো বললাম যে রক্তদান বাড়ালে নয়, রক্তের প্রয়োজন কি করে কম হবে সেটার জন্য আমাদের কাজ করতে হবে। আমরা আমাদের নেশামুক্ত সমাজ নির্মাণের জন্য সকল ক্লাব, এনজিও সকলের প্রয়াস হতে হবে, তবেই আমরা এতে সার্থক হব। আজকে আমাকেও ডেকেছেন এরকম একটা সুন্দর অনুষ্ঠানে। Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum chini khorang. Chasalo Pradesh Congress Bhavan o khlaijakha Congress Legal Cell ni koksa panda. Manjakha Congress ni haste aswkphang Ashish Kumar Saha, MLA Sudip Rai Barman no khobwi tei kubun adongrok. Aboni yagulono pandao kok sanani thangwi Congress ni haste aswkphang Ashish Kumar Saha borokni samung humungno twiwi dalbidal koklam sakha. রাজ্য মানবাধিকার কমিশনের নিকট এক গণ ডেপুটেশনের আইনজীবীদের তরফ থেকে সিদ্ধান্ত গ্রহণ করা হয়েছে। আপনারা জানেন যে আজকে সারা দেশে একটাই জনগণের মধ্যে আতঙ্ক, সংবিধান আজকে লঙ্ঘিত হচ্ছে, সংবিধানকে নানাভাবে বিবর্ণ করা হচ্ছে, সংবিধানকে পাল্টে দেওয়ার জন্য ষড়যন্ত্র চলছে। মানুষের অধিকার, ভোটের অধিকার, তাদের বাঁচার অধিকার, তাদের সংসদের ভেতরে এবং বাইরে নানাভাবে বিরোধী দলের রাজনৈতিক অধিকার খর্ব করার একটা প্রয়াস চলছে। এবং দেখা গেছে যে তথ্য জানার যে অধিকার তৎকালীন ডক্টর মনমোহন সিং কংগ্রেস সরকারে থাকতে যে আইন বলবৎ করেছিলেন বা যে আইন তৈরি করেছিলেন, এই আইনটাকেও আজকে নানাভাবে এটাকে দুর্বল করার প্রয়াস চলছে। আরটিআই এর মাধ্যমে তথ্য জানার যে সুযোগ ছিল, এই সুযোগ সংকুচিত হচ্ছে। আমাদের আইনজীবীরা এই বিষয় নিয়ে যাতে সোচ্চার হওয়া যায়, জনগণকে বুঝিয়ে এই বিষয়ে জনমত তৈরি করা যায়, তার লক্ষ্যে তারা কাজ করবেন। মূলত আমাদের রাজ্যে আইন শৃঙ্খলার অবনতি আজকে এরকম একটা চরম পর্যায়ে গিয়ে পৌঁছেছে। একদিক থেকে হচ্ছে আরক্ষা প্রশাসনকে বৃদ্ধাঙ্গুষ্ঠ দেখিয়ে আইন নিজের হাতে তুলে নেওয়া, এমনকি আরক্ষা প্রশাসনও তাদের হাত থেকে রক্ষা পাচ্ছে না। গতকাল বিলোনিয়াতে যে ন্যক্কারজনক ঘটনা ঘটেছে, দেখা গেছে একটা জলসাকে কেন্দ্র করে পুলিশ যখন আইনানুগ পদক্ষেপ নিতে গেছে, সেখানে পুলিশ আক্রান্ত হয়েছে। আবার স্কুলের ছাত্ররা যখন শিক্ষকের দাবিতে রাস্তায় নেমেছে, দেখা গেছে শাসক দলের অঙ্গুলি হেলনে সেখানে আরক্ষা প্রশাসনকে লেরিয়ে দিয়ে এই শিশু থেকে শুরু করে আমাদের যে বালিকারা, তাদের উপরও আক্রমণ সংঘটিত হয়েছে। যে আক্রমণে আজকে আমরা লক্ষ্য করেছি যে স্কুলের ছাত্ররা, তারা আজকে চিকিৎসাধীন অবস্থায়, তাদের অভিভাবকরা একটা উদ্বেগের মধ্যে দিন কাটাচ্ছে। কংগ্রেস দলের প্রতিনিধি দল সেখানে সফর করেছে এবং সেখান থেকে দাবি জানিয়েছে তদন্ত করে দোষীদের বিরুদ্ধে ব্যবস্থা গ্রহণ করা। রাজ্য জুড়ে আজকে নেশার রাজত্ব কায়েম হয়েছে। রাজ্য জুড়ে আজকে এই নেশাগ্রস্ত মানুষ যারা, যাদের সন্তান সন্ততিরা এই নেশায় আক্রান্ত হচ্ছে, অভিভাবক মণ্ডলী যেখানে চিন্তিত, শঙ্কিত, তাদের বিষয়ে রাজ্যের মুখ্যমন্ত্রী নিশ্চুপ। Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum chini khorang. Sangrong salni patimungo chopropjakmani Salima Block BDO tei engineer no khobwi khoroksa baniya khlainai. Chasalo sago dukhu mannairokno nainani bagwi Agartala GB sakham nogo thangwi naikha MLA Bhagaban Das. Koktwmani bisingtwi sai mankha, Kamalpurni Santri Bazar amchaio civil society ni bono rwgwi chopropjagwi sago dukhu manmani Salima Block ni BDO Abhijit Majumdar tei engineer Animesh Sahano khobwi khoroksa baniya khlainai. Abo atimungno rwgwino char salo sago dukhu manairokno Agartala GB sakam nogo thangwi naikha MLA Bhagwan Das. Aswk bini logio tongkha social workers Papiya Dotto no khobwi tei kubun adongrok. ঘটনা, আপনি নিজেও দেখলেন, আহতদের খোঁজখবর নিলেন, কি বলবেন এই বিষয়ে? দেখুন, অ্যাকচুয়ালি আমরা কোনো অবস্থাতেই এটাকে মেনে নেওয়া যাচ্ছে না। অত্যন্ত দুর্ভাগ্যজনক, এটা আমরা কখনোই আশা করিনি। কারণ এই ত্রিপুরা জাতি জনজাতির বসবাস, আমরা বহু পুরনো কাল থেকেই এই দুটি সমাজের মধ্যে একটা ভ্রাতৃত্ব সম্পর্ক নিয়েই আমরা এখানে বসবাস করে আসছি, বা আমাদের যারা পূর্বজ যারা, একটা আন্তরিকতা নিয়েই এখানে আমরা ছিলাম, একে অন্যের পরিপূরক হয়ে। কিন্তু পরিস্থিতি কোনো না কোনো কারণে আজকে কে বা কাহারা বা মুষ্টিমেয় কিছু লোক এইভাবে এটাকে বিষিয়ে তোলার চেষ্টা করছে, সেটা শোভনীয় নয়। আর এতে ত্রিপুরা রাজ্যের মঙ্গল হবে না, কারণ আমাদের সরকার তথা আমাদের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী, মাননীয় প্রধানমন্ত্রী চাইছেন যে এই রাজ্যের কে পিছিয়ে পড়া রাজ্যটাকে এগিয়ে নিয়ে যাওয়ার জন্য। এটা জাতি জনজাতি উভয়ের সম্মিলিতভাবেই সেটা করতে হবে এবং সবার সহযোগিতার মধ্যে নিয়ে সেটা করতে হবে। আমাদের অনেকের অনেক কিছু চাওয়া পাওয়া প্রত্যাশা থাকতেই পারে, কিন্তু সেটার জন্য এইভাবে যে মানে একটা মারাত্মকভাবে কাউকে জখম করে, কারোর প্রতি একটা প্রতিহিংসা নিয়ে কোনো সময় এটা কিন্তু সাকসেস করা যাবে না। তো যদি উন্নয়ন করতে হয়, সেই জায়গাতে সম্প্রীতির প্রয়োজন আছে। সম্প্রীতি যেখানে থাকবে, শান্তি অবশ্যই থাকবে। আর শান্তি যখন হবে, সেখানে উন্নতি হবেই হবে, কেউ আটকাতে পারবে না। তো এই বিষয়টা আমাদেরকে মনে রাখতে হবে যে সম্প্রীতি আমাদের মধ্যে আনতে হবে। মানে অশান্তি সৃষ্টি করে এটা হয় না। তবে যে বা যারা এটা করেছে বা যারাই সেই মানে যে নাম দিয়ে সেটা করেছে, এটা ত্রিপুরার কোনো অংশের মানুষেরই ভালো হবে না, না জনজাতির ভালো হবে, না কারোর ভালো হবে। সুতরাং এখান থেকে বিরত থাকা উচিত আমরা মনে করি। আহতদের অবস্থা কিরকম দেখলেন? স্টেবল আছে, ওনারা আছেন, আমরা দেখে এসেছি। আর চিকিৎসা চলছে, ভালো চিকিৎসা চলছে এবং ওনাদের সঙ্গে আমরা কথাবার্তা বলেছি। খুব খারাপ লেগেছে আমাদের। আমার সঙ্গে আমাদের প্রদেশ সভানেত্রী পাপিয়া দত্ত মহোদয়া, উনিও ছিলেন। আমরা একসঙ্গে আসলাম, দেখলাম। তো যাই হোক, আমরা চাইছি যে জাতি জনজাতির মধ্যে একটা সম্প্রীতির মধ্যে দিয়ে আমরা আগামী দিনে ত্রিপুরা রাজ্যকে আমরা এগিয়ে নিয়ে যাব এবং যারাই সেটা করতে চাইছে, এটা ভালো হবে না। এবং যারা তাদের উপর টর্চার করেছে, তাদেরকে আঘাত করেছে, এটা মানবিক দিক দিয়ে যদি আমরা বিচার করি, সেটা অমানবিক একটা কাজ হয়েছে, সেখানে অস্বীকার করার মতো কোনো স্থান নেই। ধন্যবাদ। Bureau Report, Chini Khorang. Tinini koktwma aswk jora twino, teibo haste hayung tei hakotorni koktwma saimanna bagwi chayawi nai tongdi Chini Khorang. আলোয় ঝলমল উৎসব, সমৃদ্ধির বার্তা নিয়ে আসছে ধনতেরাস। এই শুভক্ষণে সোনার ঝলক আর রূপোর আভা হোক আপনার ঘর ভরা সৌভাগ্যের প্রতীক। মা কুঞ্জশ্রী জুয়েলারি তাই নিয়ে এলো বিশেষ ধনতেরাস অফার। রয়েছে সোনার গহনার মজুরির ওপর 30%-এর আকর্ষণীয় ছাড়। প্রতিটি কেনাকাটায় থাকছে একদম নিশ্চিত উপহার। রূপোর গহনার মজুরির ওপর পেয়ে যান 100% ছাড়। আর আছে পুরনো গহনার বদলে নতুন গহনা নেওয়ার বিশেষ সুযোগও। ধনতেরাস মানেই নতুন সূচনা, ধন সম্পদের আহ্বান। তাই এই শুভ উৎসবে গহনার আভা ছড়িয়ে দিন পরিবার ও প্রিয়জনের মাঝে। অফার থাকছে 11ই অক্টোবর থেকে 19শে অক্টোবর পর্যন্ত। মা কুঞ্জশ্রী জুয়েলারি, গহনার গর্ব, সম্পর্কের আস্থা। চম্পকনগর বাজার, পশ্চিম ত্রিপুরা। তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, চাই, চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই। इस धनतेरस स्वर्ण कमल ज्वेलर्स लेकर आया है धनतेरस धन समृद्धि। 25 अक्टूबर तक पाएं डायमंड ज्वेलरी के मेकिंग चार्ज पर 100% की छूट और गोल्ड ज्वेलरी के मेकिंग चार्ज पर 25% की छूट। पाएं अश्योर्ड गिफ्ट या गोल्ड कॉइन। पुराने सोने का करें पूरी कीमत पर एक्सचेंज और जीतें मेगा डेली और bumper lucky draw. Kisna diamond jewellery 25,000 रुपए की खरीदारी पर पाएं एक कार और छह स्कूटर जीतने का मौका। आइए स्वर्ण कमल ज्वेलर्स, अगरतला, उदयपुर और धर्मनगर। स्वर्ण कमल ज्वेलर्स, जहां हर चमक लाए समृद्धि। नियम और शर्तें लागू। আলোয় ঝলমল উৎসব, সমৃদ্ধির বার্তা নিয়ে আসছে ধনতেরাস। এই শুভক্ষণে সোনার ঝলক আর রূপোর আভা হোক আপনার ঘর ভরা সৌভাগ্যের প্রতীক। মা কুঞ্জশ্রী জুয়েলারি তাই নিয়ে এলো বিশেষ ধনতেরাস অফার। রয়েছে সোনার গহনার মজুরির ওপর 30%-এর আকর্ষণীয় ছাড়। প্রতিটি কেনাকাটায় থাকছে একদম নিশ্চিত উপহার। রূপোর গহনার মজুরির ওপর পেয়ে যান 100% ছাড়। আর আছে পুরনো গহনার বদলে নতুন গহনা নেওয়ার বিশেষ সুযোগও। ধনতেরাস মানেই নতুন সূচনা, ধন সম্পদের আহ্বান। তাই এই শুভ উৎসবে গহনার আভা ছড়িয়ে দিন পরিবার ও প্রিয়জনের মাঝে। অফার থাকছে 11ই অক্টোবর থেকে 19শে অক্টোবর পর্যন্ত। মা কুঞ্জশ্রী জুয়েলারি, গহনার গর্ব, সম্পর্কের আস্থা। চম্পকনগর বাজার, পশ্চিম ত্রিপুরা। Welcome to the Department of Microbiology and Biotechnology, School of Natural Sciences, Techno India University, Tripura. The department is aligned with NEP 2020 policy. The course curriculum facilitate all students over here to undergo the research-oriented courses, which is aligned with the industry-oriented manner. And all students over here are getting the overall facility of the high-tech, the modern laboratory facilities in this department. All the faculties in the department are expertise in microbiology and biotechnology. They are providing one-to-one mentoring, high-impact research projects to the student and student-centric learning they are offering, and so that the students can get more industry exposure across the country and they can settle in the high-tech industry in our country. Helping dreams become a reality. Come and join TIUT. Exhibition bo.